Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 11 tarík Februari 2025, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Rohingyar hátiyari dhaáiyor fúañti Bangladec Pakistanor uore yó elzam der Mogor midiya. Arkan raijjo Mondur Coizar Gunafarat Maibongor cikar Rohingyar moot. Arkanor kessú Rohingya ókkolore farattún uçí zaibóllar mote hókum zari goijjé Mog bagiye. Militeri foribar hodún Mog bagittú dóri laikké dé éntun kessú eri diyé hoiyé Mog bagiye. Hóboror tofsil. Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya Solidarity Organization, Islami Mahez, Arkan National Defense Force, Rohingya Army, zetará Rohingyalla sóiyi torofór ham goríbolla hátiyar dóijje dé dhaáir uore din din Mogor midiya ókkolor torofóttun elzam di aiyér dé aiyér. Bangladec oddó Pakistanor uore yó Mogor midiya dó, Mog oddó Indiyar midiya ókkolor torofóttun din din elzam ókkol becá-becí diyóre aiyér dé yó asé. Bangladec oddó Pakistanottún Rohingyar hátiyari dhaáir uore modot ókkol gorí zar hoiyóre yó becá-becí cékayot gorí lekáleki ókkol lekíyore aiccé dé yiánore Rohingyattún perecanir sáte elan goríyore aiccé. Bangladec oddó Pakistanor uore Mogor midiya oddó Indiyar midiya ókkole elzam di ailé yó Rohingyaye hotá íinoré inkar goré hoiyóre yó Rohingyar hátiyari dhái ókkole elan goríyore aiccé. Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhái ókkole nizor hók loibolla, nizor citizenship decítta bonibólla, Arkanore Rohingyaye cántir torofór aníbolla bóliyore hár thaimor mazé kucíc gorát tákibo hoiyóre yó Rohingyar dhái ókkole elan gorí aiyér dé yíanor fúañti aná Kosbazar Kutufalong elakar mazé Rohingyar hátiyari dhái ókkol ek óiyore Mog bagire maribólla bóliyore becá toiyari lor hoiyóre din din Mogor midiya ókkole lekáleki ókkol lekíyore aiyér dé yó asé. Pakistan Bangladecor uore Mogor midiya, Indiyar midiyaye elzam di ailé yó Rohingyaye hotá íinoré inkar gorí félaiyé hoiyóre yó Rohingyar torofóttuno elan goríyore aiccé. Yián óiye dé ekkán riport. Arkanor Mondu cóorot asé dé Gunafara hoóde yíanor mazé Februarir 10 tarík binná 10 baijjé dé thaimor mazé militeri kaunsilor torofóttun gañça aijjíl dé Maibongor mazé cíkar óiyore Rohingya ekzonor moot óiyore sair zonor gáil óiye dé yíanore Mondu Daily News hóboror mazé lekíyore aiccé. 10 bazar hálotot Gunafarar decítta Rohingya moot óiye dé íbar nam óiye dé Faruk Khan dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti aná éçe gáil óiye dé éçe bútore Muhammod Nur 23 bosór, Muhammod Junayed 30 bosór, Muhammod Husen 18 bosór, Sattar Ahmod 28 bosór dé yíanore yó Arkanor Monduttún riport diyóre aiccé. Februarir 5 taríkor hálotor mazé yó Rohingya ókkolor Maibongor cíkar óiyore Rohingya ekzonor théng síri giyé dé yíanore yó Arkanottún riport di aiccé dé yíanor fúañti aná din din Rohingya ókkolóddo oinno koum ókkolóttuno Maibongor cíkar wala boni aáforodde asé hoiyóre yó Arkanottún riport di aiccé dé yíanor fúañti aná górbar eriyóre honó boitta zanoré basaibálla oinno farat sára loil dé Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé Mog bagiye kessú Rohingya ókkolore farat aní der dé ítara din din Maibongor cíkar óiyore mootot ar musibotot foóñsor goi dé yíanore yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News riport. Arkanor Mondu elahat asé dé kessú Rohingyar fara Rohingya ókkolore ar mottá yó uçí zaibólla bóli Mog bagir torofóttun hókum zari goijjé dé yíanore Arkanor riport mozin zana giyé. Arkanor Mondu cóorot asé dé Cuiza hoóde yíanor Rohingya hodúnore Mog bagiye uçí zaibólla bóliyore elan goijjé dé yíanore Arkanottún perecanir sáte elan goríyore aiccé. Wafes farató aní dé ar mottá uçí zaibólla hókum goré, añára hoçé zaitam, endilla musibotot aró hotó cót bosór táka foré hoiyóre yó perecanir sáte Rohingyaye elan goríyore aiccé. Februarir 10 taríkor hálotor mazé Cuizar farar zimmadarore Mog bagiye dakaiyóre zoldittú zoldi uçí zaibólla bóliyore Mog bagiye Rohingyare dómki di aiccé dé yíanor fúañti aná ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol becá perecanit asé dé yíanore yó elan goríyore aiccé dé yíanor fúañti aná dinor bútore no uçódde óile hondilla ói hoói no fari hoiyóre yó Mog báiye Ruáinggare dómki diyóre aiccé. Yián óiye dé Mondhu riport. Militari kaunsil loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos larái ói accíl dé íbar máze becá-becí militarir foribar hodúnoré Mog bagiye dóri laikké dé ítarar bútottún kessú foribaroré wafes eri diyé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana ehónor thaimor máze eri diyé dé éçe bútore 116 zon foijjonto eri diyé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun Februari 9 taríkor hálotor máze elan goríyóre aiccé. Lamba thaim foijjonto Arkanor máze militari hókumot táki baade ehónor thaimor máze militari foribar hodúnoré bondók banai laki wafes eri diyé Mog bagir torfóttun elan gorí ailé yó Arkanor hál haliyot sámme zai hondilla ó hoói nofaré hoiyóre kessú militarir zimmadar ókkole ba fasinda ókkole goríyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé BBC riport. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.